ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤ 4ꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ 2, ꯅꯨꯄꯥ 2. ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 4ꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ, ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ, ꯀꯦꯖꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ. ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯦꯖꯕ, ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁా ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ. ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯣꯟꯗꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯈꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯔꯣꯡ ꯅꯝꯕꯔꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯩ. ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯩ. ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯟꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ. ꯃꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯥꯁꯤꯗꯣ ꯈꯣꯡꯍꯜꯂꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯄꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯕꯥꯁꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯣꯡꯍꯜꯂꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯕꯤꯁꯦ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯃꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯈꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯈꯤ. ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ. ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯐꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝ, ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯗꯦꯠ 6ꯇ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯆꯞꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯥꯏꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯠ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯈꯪꯅꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯈꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯈꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ
Baba leikhidre matung aigi apopi ima nupa koirakhi. Masisu ima bu hepopo mama aigi ni ibona sinbo oramdoini nupa se. Baba leikhidre matung ibona imada nupa se yamna phai khangnauna habadagi khangnabo orame. Ai imagi hompa moong matau phone wari sanaba khusana masida ai imabu jingnaba horakhi. Angonda sumina noina mase nupa koiba malena harakpasu yarakhi. Aisho kharaga singnabaga imana tawribase mina hainaribase asengbra haiduna khangdoknaba honabada ai asengba punama khangki. Ima nupa ama khangnaramki. Nupa do ibongna sinma nupa dune. Matamduda ai yam sauningki. Kari karamba wakhandagi imana asumna tawribano khanbada masidagi ai imana koiriba nupa se ibongna sinmane haba khangpadagi aiga iboka phau aiga khatnaki. Imaga aiga su khatnaki. Ai imadasu adumai tawgano migi mamangda ikaisi ima akhogisu khara khalona imada hai. Imasu tawde tawroina adum hai. Phonda wari sanabada isam samna khangnabanina imana ingonda leithoga khome. Kayam kannadi hangatna imada ngangba ngamuni. Akhoibu popiba akhoigi imani. Numi ase imasu hanagi matawgum magi thabak subado chakre. Aina numidangi sak thonge numise. Maite akhoigi laigoiba thoram amagi numisu tai. Sakte aina loire. Adubu sakto ima laga puna saminagena khalaga hanagi matawgum numise ima ngaraga leibane. Adubu imase nahan makhaidi ngantana numita dringe yoropane. Adubu numisidi phana thenglabo ima laktre. Masidagi aina imana thabak suriba mapududa phone tawraga ima leiribra sakraba hangbada kuire sakhiba numita dringai sarkhrabane yumda yawraktribona harae. Aina khale imase nupadugo soidana koiba satlamne haina. Adubu numidangi pung 9 tarapa saise idomsada imana phone tawrabazatni. Aina phone tawba matamdadi imagi number se off lay. Aina idomsada kanagi number dagi tawraino hongbada nupadugi number malen hai. Imana ma halaroi ai chelena idomsada harabazatni. Maduda idomsana ise thengsu thengna adum halo ataygi khandrasu nasasingi khalo halo na habada noi sarano ai halakpa yaroi halaroina harabazatni. Ngaktra pura pakhanglai sabi sengbagi maongni. Namito ai yamna kapkhe. Masa aikhoina ima laaga sakpuna saminani haina harauna imabu halakpa ngaijaraga manadi masa aikhoigi karisu khalamdre. Atopa nupa lamlambado maduna luina khalaga aikhoibu hundoga sakre. Namito ai yamna kapkhe. Imabu yamna warokhe khanke. Ngasidagi ima nang aikhoiga mari tatnarabane. Aikhoigi nanga karisu thoknadrabane. Babasu aikhoibu thadoga sakre. Ima nangna amu aikhoibu thadok pirame. Aikhoi isilinaw marina kamdawna hingaw haibane ima. Ai numito kaptana lenkhi. Pikliba inaw nupa atombabu uraga ai mabu sena ithanungde kolaga pena kapsakhi. Numisida dakabina engonda phone tawrae. Aigide ithakta ichi ama ibung ama leiba natrabanina aigi nungaitaba pumba mangonda loina tame. Imado atoba nupa amada chenkhrena mangonda haiba matamda manuaga taningde hena thajadabagi moongda hai. Aina thawai nungaitana asengmaine dakabi imado atopa nupada chenkre. Masidagi masu aina habado thajabadagi thoi kasu khalunuse nangidi ai leisidi kasu khaluno aina nangi mateng pangni haiduna mana ibusu thawna ke amso hapikhi. Dakabi na engonda thoi haina nungsina kaujabane. Nongalaga mana engonda phone tawre mamaga pahalaga aikhoisu leirisini isasidi kaim khalunona mamaduna so hare. Ai madu tabada ayam harauje lekagi mishing naso aibu thawna ke hapikhi. Nama sakrabasu baba leitrabasu nakhoigi akhoi mayam leisidi kasu khalunuse noigi kakai domsa nabo leiriba mayam sidi asumna haiduna
ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ, ꯐꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯁꯤꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ, ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯂꯧꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯩꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯥꯎ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯗꯥ ꯀꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯅꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯗꯥ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯣꯟꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯩꯅ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯨꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯑꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯨꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯂꯧꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ꯫ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯅꯕꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯩꯕꯨ ꯈꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯋꯦ, ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯗꯦꯠ 15ꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇꯪꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯣꯝꯀꯠꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ
mana khangbibagi mahut ngahak leitanani mana engonda mari tawribase aina saunimbagi mangonda wa amakha harubagi tha amane mana engonda paw phorotribase aduso aigi nambase block thamibane masidagi aina mangonda warona hai dada nang ai kelona base dada gi zat yamna so hai daine haiba matamda mana saugalakhi hanjinarase haiba wahaido anirak tong oirabasu haibirakadra khanbane adubu adum harakidre aina didum mangonda call tawe adubu aigi nambase block adum lai noma ma ikhang khangaudana Facebook ta nupi amagi photo thagalakhi imana bina engonda haire mana de aigi Facebook WhatsApp loina block tawbagi amata ukhidre ma nupi ko re haba pause aisu tare ahin kyano aina waba ngasisu haujiksu magi magi tabu aina yengjari bane magai ga khangnari base sahi tare musure aina mabu yam nungsi aina mabu yam thajai aigi bunsi ge ahan manungsiba amadi aroibasu oige hana khansakibani mana Facebook ta isaiga hapaga nupidigi photo story thambada imana bina engonda tharae madu uba matamda ayamna kapki ai amutangdi maga wari sanaraga fazana chamthoknage hana khalle adubu aigi nambase mana blog adum thame basidagi aina aigi tinaba moigi manaktagi imanaba malai mangonda aina message thai bye daka wigi anauba number do engonda tharao maso engonda dum message tharae aidi mana basile habase ai khangde adubo sum khangba saraga aina harubane tha ani romne magaiga paphongna dabase magi number anau basile habase ai kemda khangba nate haisilaga lawbane aina phone toba matam dasu ma yamna saurae aini haba khangkibadagi mana aigi number sa magi anauba simdo madudagi so block pirake matamduda engonda piriba awaba mayamse masi khaluba matamda ai siningba phawki ai sige haina kyarak so honaki adubu babana su thambiramaba imana su langthoga sakraba inaupa inau nupi singi khaluba matamda ai sige khanbado siba ngamkhide daka bina aingonda sumna tarokane habase ai nomta khalude maga aiga kangomdraba thodok kya amasilai noma aiga maga se koiba chatle ai paide yadabagi ai beg se parga sapane pesadi lupamta yawba nate maduda mana nang beg dubu pesa kyam yawjegene haiba matamda aina yawdina habada mana engonda magi beg tagi lokthoga aigi beg ta nusina lupa tara hapiki masiki pesa se aina aigi inaktagi nomta thanade aigi beg ta pesa se hapa matamda inhawno panaga khangdadana pesa se lokthopa yawrame masidege aina pesa duda ibani kangomdraba det mayam ama memory oinaba haidana pesa sida isile aina pesa se nusina thamjai angang gaina puthoga poleba sake tarombado madudige aina kai kaino magi nungsiba wahi ke amsi isale aige luna dinaba daka bigina manawnupa aigina imanabado maduda aina call tawraga wari pumba saba matamda mana asumna haraki bye nang magi wakhan thado moigi mungi miyoisingna nangona ngaiba mayamse ai taba ngamde nang atopa nupa koro kaidoge maga amuhana paw phonarurano ngaikhone nang manupi koi habase nang khangdribo aina khange bai ado managa nangi numidang daga laaga nangi asapoka thilakpa yawkhrabo aina yawdriye kaidoroge ha atopa nupi anoba khangnabado madugidi numidang daga satlaga asapoka thile adumaina nangona nomta tawbro asembagine nomata magaiga asukuina khangnarapase ai mangoda si chaningi si lebiyo lam si koiba sase haba nomta ai mangoda haide imana buduna harpa wada taba matamda aishu kharadi nungaite adubu nungaitaba punamakta ai mangoda di uthoktre imana base aiga de hana yamna luna tinarme maga aigetane pulibase adubu maso aingonda kari sauningbano kari khankrabano khangde mayambase he koikiba mikuptagi ma aigese adum lapthoknakhre thengnarabasu kaunaba matamda ikoi koine khangde adum lapnakhre
Maram Satana, Mana on the Gilap to Kibasa. Masi, I tasing no ite. I maga, Pawam na Pawnan and K. Imana be a Magina Badagi. I namonda, Gold Toki. Mas by Calais. Masida Ina. Da, Nang, Aginambasa, blocked Hamikakino. Dada sa, Hausi, Atopan the Picora. Ma, Yamna Lina. Koire na hai. Masida Aina. Pare, Nangso, Nanusizaba Mahakto. Maduga, Pasana Nusinazero. Adobo, Aina Nambu Kaunaba. Amutangdi. Aibunushida Haina, Nasinduna Habiramo. Maduna, Namunushiba Gimasaksa. Ifam the gay, Mankibo or Resano. Aina ado, Tawano White and Habado. Madi, Yamna Lina. Aibu, Mirabiki. Masinduna, Aibunushi de Haraki. Namito, I Kamangam Kide. I, Piana Kapsaki. I Giwari Pumba. I ni Imana Biduda, Jitadana Tamki. Masidagi, I Gimatose. Imana Biduna, Yamangam Dabagi. Mango the Cold Doraga, Pasana High. Adubo, Madubuna Mato, Manatabi Kidre. Madi, Adamat Nuana Leikhidre. Atopana Pigoraga, Aginushibabu, Pagioina, Mana Kanbirame. Mana, Ibunushidabadi, Garigi, Asuksangwase, Ibusana Biramli. Mangoda Nuntige, Housisai, Cold over Leptre. Adusado, Block the Wiri. I know Mrs. Tabaso, Ma, Hanbiraktre. Nasiso, Housikso, Mana Ibo, Mikup Amapau, Niximbiraktre. Aina Mabo, Tamoshina Nusikibana. Aina Mabo, Hazarubagi Mahai. Masipuna Mase, Aina Lalame. Sahi Kumarika, Suribi Aina. Asuklamba Polumse. Buraga, I Asuk Sanglaba Punsise. I, Hinkidora. Itanda Sizarage, Panayam Hotnaki. Adobo, I give Liba in Ausingi, Kanbamikuta. I see Bado, Ngamkidre. Lakidra, I used to know Iba. Matashida, Wari Mayam the Tahas of Lujere. Arubada, Mayampunampo, Ikonono Crumzeri.